Mata upo e ono se fulufā. O le tatalo ina ia toe manuia lo latou nuu. E le fia masai o le langi ia te oe ma ia e a fio ifo. Ina ia tafe ifo maunga i o luma. E pei o le afi e whaamua i la awiti. O le afi e pupuna i le vai. E whailoa antulo usuafa i e ita ia te oe. E ngā tete nuu ese i o luma. Na e whaia mea matautia sa le manatua i mātou. Na e a fio ifo. Sa tafe ifo maunga i o luma. Talu mai le vavau. E le i whaalongo. E le i langona e talinga. E le i vaia e mata se tasi atua ua nā o oe. Na te whaia me le lei mo le ua whaamoe moe i a te ia. Lua te whitai ia i ma le ua oli oli ma le ua whaia le a mio tonu. O e manatua o e i o wala whauta ua e toa sā. A wā ngasala i mātou. O i aile whaavavau e whaola ina foi i mātou. O i mātou nei e tusa ma le mele anga i mātou uma. O mātou a mio tonu uma e tusa ia ma le ia o le mai. Ua mamae i mātou uma e pei o le laula au. O a mātou a mio le tonu e pei se matangi ua le leai i mātou. Ua le ai fo i se vala au i lou suafa. Ua le ai se ala mai e tau fi atu i a te oe. A ua alo ufofonga i a te i mātou. Ua e li ua whaasua vai i mātou ono a mātou a mio leanga. A ole nei e o vai. O oe lavalo mātou ta mā. O i mātou nei o le o mea. A o oe le tufunga. O le ngā ruenga au a ao i mātou uma. Yeo vai. A wana i whaasilisili lo to asa. A ua fo ina i manatua mātou wa mio leanga e o i le whaavavau. Whauta, se i esi sila mai. O lo nuu i mātou uma. O a aipa ia, o le vautu ufua lea. O Siona, o le vautu ufua lea. O Jerusalema, o le mea whaatafuna ina lea. O lo mātou whale pa ia ma le mātango fie savivi ia i o mātou tamā i a te oe. Ua mūle i le afi. O mātou mea whaafia fia uma ua whaatafuna ina ia. Yo vai. E te taufi ea lo to asa i ia mea. E te lefe talai ea. E te matua whaati ngā tele mai ea i a te i mātou.